yoya, ولم تسني سها بدت أكتر قرصة لفها قوت أكتر بتشها بدت ورساني لفها قوت ورا هيو ورا بيكا ورا موبيفا جنما آتان ولينا نرات نادرة ولين هجار نانيات آهور الماين تلا هاتات بوتو كنا بكهابوتو وسنة بكهابوتو وكيس هاتورتو oromo bifa hatan itu ganama hatan ajir sagara hatan ormanyara hatan dalani san hadadaban dalani san hadadaban risan la warra gara la le hatan risan la warra gara la le hatan uri hatan gani hafan san hadadaban san hadadaban san halatisan san ijaraman san ijaraman san haturan abulan mi haderatan جارنا جانانياتن فدا يا نودلتي يا إلما إللندي تبدال يا إلما إللندي تبدال يا إلما غوتيو كنا أبا إلما غوتيو كنا أبا إلما غوتيو كنا أبا إلما مليون كنا أبا إلما أبا إلما أبا إلما Welcome late. Doctor. To learn, I know Esajit Kotu like simple words, but I have to be. But one thing, she actually can sing a lot of oromo. When she produced my song, so she's the one who sings with me. Wow. You in all of my songs, so you hear her voice. Yeah. So Can you sing for us? I like to play the flute. maybe you're supposed to take with you. I should have. So how do you see our culture and our norms? I'm actually very impressed. One thing I noticed yesterday was women feel very free in the society. Yeah. And I felt very happy that women could walk freely in the streets without being harassed. That's not the case in, for example, India or Sri Lanka. So it means that Oromo culture celebrates women and appreciates women. So it's nice to meet you. Oromumaan bar midagummaadha hadha sabekun waan guddaadha qeqa ibsuun namummaadha of wallaaluun bar garbummaadha akka iddaalooti baalli dhangaggo akka iddaalooti baalli dhangaggo jette ijoolleen biyyaa magaalli qalloo nuti saadaa qabna maaliif booddee taabna ol qabannee yaana jedha oromoon oromummaan bar miidhagummaadha hadha sabeekuun waan guddaadha qeqa ibsu namummaadha of wallaaluun bar garbummaadha.